Bagwi lama kasulaikha tini? Chwng oro farm mwnamani bagwi sino para o farm khalai tongmani. O, sabo farm khlai? O, Chisrimalni wansa phaini o. Chisrimalni wansa. Tabuk je jaga kasu omo khe jagani mung tamo? Poddonogo. Poddonogo. Hwnkhe mane nok gana da khlai bo khe farm? Hwnkhe norok o farm no Saro ekdom mane yang Molsom para, hwnkhe Bagmara colony, Silpara, yang Poddonogo chini o para kwcharo khlai. Norok farm no twi tamni bagwi kasunani nangkha? Chwng mwnamani sojjo khaimaya wngwi nai. Mwnamo? Mwnamo, ta sara thampui bo aswk kwbangma. Para kwcharo da? Para kwcharo. Nok gana bo? Nok gana o. Ekdom chwng tongwi se manya. Chini a nok rogo aswk tong maya. Mane chai maya, nwngwi maya, thampui rok kwbangma phaio. Mane mungsa phano, mane mangso rok twi phaibo, a rok twi phaibo, ekdom tamni sanai. Chanani phano seleng mai changwi thango tako. Haini karonwi chwng sojjo khalai maliya. Bono chwng bar bar mane saka, nini o farm no aswk mwnamya khai phano tonwi da mano, abo hai rok hinwi ta. Chwng mwnamya khalai tonano, tonano hinwi para rogo bithi rok rwrwi kha, twlangwi nai, tobo wngya, tobo bas bario, bas bario. Mwnamani? Mwnamani. Mwnamani bo tai hinkhe thampui bo haino. Hinkhe haini bagwino chwng mo hai ma wngkha. Norok bongno sa saka oroni nordi rok hwnwi? Saka, bar bar thangwi saka chwng dui bar, tin bar thangwi saikha. Hinkhe bo hwno ang mane je mane bebosta khlaiyano abo hai khe mang chwngno mane asas rwi tongkha tako. Koi din no rwkha mo hai khe samani? Rwkha chwngno prai 3-4 mas rok rwkha na. Hinkhe chwng chwngno se tabuk hai khe proshno khlaio. Mane bazaro khe bahai khe mangso rok, a rok paima jaga khe bahai khe mwnam tongwi man. Oro khe ang farm khuluk phaimani tangwi tongwi maya. Amtwi hwnwi proshno khai pubo tabuk. Je farm khulukmani jaga khe boni da na buini? Bini no, bo pai phaimani no. Hwnkhe bono to chwng, mane, tok farm chini ta khalai di hwn bwle. Chwng to mane te oino khalai di, oino company phano khalai di hwno chwng. Tobo phano mane chwng bono o farm no simi se bondo khalai di hwno chwng to tabuk. Mwnamani bai? Mwnamani jala bai. Mane mwnamani sojjo khaimani bagwi. Aboni bagwi lama kasulaikha. Mane o lama kasumani bisingtwi norok abono mwthangnai. Bathak di jama mane boni obono obo da khlai mano hai. Tamo kami hinjak o norok tong? Poddonogo. Poddonogo. Bahai khe rok pori tongma? Are chwrai rok porinani jalangjak suka bahai se hop hop gas ongmani chini bwsani daitto sabo nanai, daitto sabo nanai. Ha? Daitto Sopon Debnath de nanai, Sopon Debnath bo khe AC o thui tongnai, chwng kha hingkha khe kosto khe tongnai. Doctor kaisa thangkha se 3000, 4000, omoni daitto sabo nanai, bo de rang rwnai. Ha? Sopon Debnath de rang rwnai. Hwnkha hwnkhe aboni bagwi ekdom para kwcharo ta na? Para kwcharo mas khane. Mas khane bo mai farm khulugwi khibika. Bono tei kaisa kok sajak nwng, nwng judi na alka bebosta khainai khe alka khuluk di, nwng tok sara alka je kunu khulugwi samung khai mano. Bo hwnkhe nwng je sopan khai di po, bo tak rajniti ni salo, thangka rajniti ni salo. Rajniti ni yala bla, rajniti ni salo thangka. BJP ni party, boro boro party ni borok no pathogwi rohor oro. Aboni bagwi norok lama kasulai khe. Kasu tam chwng rajniti bai de tong. Chwng mwnamwi rajniti bai de tong. Rok bangno nongni? Ha? Elakar bwswk borok rok bang? 20,000, pasta gramwi 20,000. Pasta gramwi? Pasta gramwi 20,000. 20,000 borok aswk osojjo khe tongwi de mano. Charta pasta ward ni pas. Pasta ward? Oh. Hwnkha hwnkhe belai khe da mwnam tamo? Are, tongwi si maya, tongwi si malaya, thampui ni bo mai si chai maya, tam khe chalai, tam khe tonglai si nai no. Biyang kha, biyang kha, hwnkhe se para se borok phailiya. Mai chana se borok phailiya, joto ayojon khlai mani. Koyek dino biyang masa ase ayojon ni se borok phaiya, hai nosto wngbai kha. A farm khuluknai khe biyang ni? Sopon Debnath, Sisrimai ni. Sisrimai. Sisrimai ek no. Emni doron jai. Hwnkha hwnkhe aboni bagwi norok tong kosto nanglai tongo ta? Tong kosto phungni thai khe chwng aro rikha ko, tabuk chini media rok no chwng nuhuni tujak, bo phaiya chwng aro tala ri kabukha, tala ri bo naisingwi tongkha, phaiya chwng tabuk road block ma khaikha.